Ya. Coba. Soalnya bukan. Kayak kalau kakinya terbuka. Tuh ada bahaya. Dia nggak bisa diem kayak gini. Pegang. Biar gue ngeliatin. Kalau nggak pakai peci mirip boy band ya. Apa lu ngapain sama bajingan? Nah ini pas nih. Gue nggak jalan. Iya ntar. Kira jalannya lagi. Iya mas nih. Kira kata apa? Hah? Ini rambut masukin apa nih? Gue juga. Ini sakit ya? Sakit. Tadinya. Oh, aku nggak bisa.